मेरे सभी से विनंती है कि पूरे नॉर्थ ईस्ट की लगभग सभी स्थानीय भाषाएं, बोलियां नागरी लिपि को स्वीकार कर चुकी है। त्रिपुरा ने भी नागरी लिपि को स्वीकार करना चाहिए। अपनी पहचान किसी विदेशी लिपि में कैसे हम संभाल कर रख सकते हैं? हमारी पहचान हमारे देश की लिपि में ही हम संभाल कर रख सकते हैं। लिपि और भाषा विवाद का मुद्दा नहीं होना चाहिए। Tripura hasteo tabuk belai kheno tungphlajak kaisa issue Roman script, mudda kok wngkha bhasha, language no twi belai kheno chini Tripura hasteni nokbar belai kheno boyar kutung tungsajak. Recently Amit Shah Tripura o phaimani yagulo bo o kokno haino hai khursaui sasakha. Tei waisa boyar kutung sipsari rwma haino wngkha. Tangwi hwnba chwng ungkulok phaising naharwi naikha hwnkhe chini je neighbor country, protibesi desh je Bangladesh tangwi kwtal desh wngwi sara biswoni bwskango kasaui phaikha. O itihas rokno chwng kisa misa naikha khe chwng clear sai mano. Bangladesh kaisa obichchedyo ongso Pakistan ni. East Pakistan, West Pakistan bahai khe divide wngkha ba tamo reason obono chwng jotono sai mano. Borok Bangladesh bai Pakistan kakmani yak ulo kintu main mudda ba issue wngkha language, bhasha. Kaisa jorao Pakistan ni to maximum Urdu bhasha, Urdu je language borok use khai. Phiyaba Bangladesh ni tabuk je Bangladesh ni tongnai rok bo Muslim dhormo, hwnkhe East Pakistan ni borok bo Muslim dhormo. Phiya dhormo kaisa phano kok le alaida alaida. Kaisa jorao Pakistan government jebabe Bangla kok sanai je Pakistani rokno pressure create khlaimani yagulo emon babe borokni o jagao bhasha andolon chengsaka. At the last moment o itihaso swijakha je Pakistan bai Bangladesh, Pakistan ni kaisa ongsono sudu language, bhasha ni andolon ni karone alada wngwi thangkha. So, omo hai situation bo chini Tripura o ta wngthung hwnwi chwng jotono naio. Chini je odhikar no chwng manani nango, chini kokno chwng bo language bai swikha hwnkhe belai comfort wng, chwng omono prefer khlaio. So, Home Minister Amit Shah ji Tripura o phaimani yagulo bo je indirectly kaisa kok saui kwlangkha, orono buji nasidi bai borok norok je central government ni bwkhaktwi bo borok obono gosi naglak, borokni je kokni khorango, borokni suro chwng je buji naimani khe borok Roman script support khaiya, borok omono riya. So, tai tamono naisai tongbai borok. Chwng Tiprasa 19 dopha jara Roman script no hamjaknai eba Devanagari no belai kheno chwng kothin wngjago. Hwnkha khe phaidi chwng alaida kwtal lama, bikolpo lama chwng ma uansuk lainai. Bikolpo lama wngkha hai tabukni o AI digital jugo le script rok swnamwi omo tai khapi lailiya. Haiya khe chwng buini sai 100 kodom ungkulogo ungsugwi thanai. So, haini bagwi jehetu international language wngkha kaisa English, Roman horop ni, all world o choli tongo, even Tripura o, all India o tabukbo Roman script no officially language. Ar jara tini Devanagari no support khainai eba Roman script ni birodi, borokni bwsa bwtwi nokni 14 gusti borok bo missionary, English medium school eba Roman script bai se tongo. Kisa misa montri, minister, MDC rok bo tongo, borok bo borokni bumung Roman script bai no swi tongo. Chwng, ang sana muchungma khe hai, tabuk je ADC government, Tipra Motha Sarkar, BJP government bai alliance wngmani yagulo je accords rok khlaijakha, je chukti potro khlaijakha, omoni kunu improve kwrwi. Tiprasani joto sensitive ebong important nangmani joto sanmung roknobo kaham khe cherjakya ba central government bo omno kaham khe cheira ba rwnani bagwi chaitokya, so haini bagwi Tiprasa rok kubun lama ma uansuk laisio. Borok bai tongwi wngliya, so borokno kaisa kwrak message rwnani nangnai je chwng Tiprasa rok ni manthai sokthai maya khe chwng tamo khlaiman borokno. So omono borokni yathikni ha no kisa kwlwi rwna nangnai. Omoni bagwi ani koimung joto Tiprasa rok jara Roman script no hamjagwi tongnai, tabuk o AI digital ni jugo chwng tai ungkologo to thangwi manliya kwtal khe script swnamnani omo bukhukni kok ya omo. Aswk sohoj ya, easy ya. Omoni kwbangma research, analysis, porikha nirikha khlaimani yagulo se omo swnamjak. Omo onek bochorni study ni bepar bo tongo oro. Haini bagwi koinai ano je ani manthai sokthai demand maniya khe ang borok bai kwrwi. So, Tiprasa rok chwng chini lamano chwng alada lama uansuk laisinai.